Tiag tiag. Peb coob tiag tiag. Nkawd khaub lig. Tuaj tsaus ntuj nti xwb os. Peb coob coob li mas xyov tes Hmoob puas pom Hmoob. Txhais cov niag pov luaj no mas hlais kav ceg tag. Twb tsis paub tias peb muaj peb tsawg lwm li os. Thaum twg lawv lem ces yus lem. Peb cov nram qab no ntshe tsis tau txwm pob. Rov qab mus thiab txhais peb cov mus tom qab. Txwm los tsis tau ni. Tsis paub xyov txwm los tsis tau. Txwm mas mus hab tod mam rov los tod los thiab. Mus hab tod tso. Paub suav ces lawv nres yus nres. Ua cas cia tsis mus kiag na. Maiv suav peb mus txog lwm Maiv, nej cov paub suav na. Peb lwm. Paub tsawg lwm li os xyov. Mam sib phoom, mam sib phoom ntog thiab. Peb cov niam lawv qab mas tsis pom qhov kig. Qhov no lawv mus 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 ob lwm ruam tib tog tod. Coob tiag lauj. Ob lwm xwb a wb na. Peb lwm. Pom tab sis tsaus ntuj. Coob kawg lawm peb cov Hmoob Yaj. Nyias suav nyias yog lwm tes nyias tawm nyias los tom no xwb mog. Es tsis lwm a. Yus suav yus tus kheej xwb los. Ntxhais sab dhau. Txwm los ntag tsis muaj tus tuav xwb na. Ntawm lub maiv. Muaj sab a. Ui, cas chob taws no thiab. Lawv kav ceg tas os. Peb ces xyov pes tsawg lwm li os. Tawm los wb na. Nyaj txwm los. Coob tiag tiag. Peb lwm sub noj peb caug lawm. Peb yum yub noj peb caug. Lawv tawm li tawm. Coob kawg li os. Ua pom tseeb tias tab tes khiav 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 mas nws pom tseeb tsis pom li. Nej nej.